saya Ardi Pansel. Saya akan memberikan tutorial kenapa sih kalau review atau beli mesin baru khusus yang 12 PK harus diteliti terlebih dahulu. Oke, ini setelah saya bongkar, dan di bagian koin itu harus ditempel lagi atau dikasih lem supaya kalau besok terkena air dari radiator itu enggak jebol ya. Karena kalau itu nanti jebol, air radiator masuk ke oli dan bercampur oli. Oleh karena itu, sebagai antisipasinya kita lem terlebih dahulu sebelum dipakai. Oke, lemnya kita pakai plastik steel, lem besi ya. Soalnya nanti kalau jebol pas udah dipakai repot, mending kita antisipasi terlebih dahulu. Tapi ini yang ada lubangnya itu cuman 12 PK ke atas, kalau 8 PK nggak ada ya. Usahakan rapet atau apa ya, setelah kita lem nggak usah nunggu kering, soalnya itu nanti ketutup sama pelatuk. Kita rakit lagi ya, atau kita benerin lagi. Intinya kita cuman ngelem di bagian koin aja supaya tidak jebol nantinya. Oke, kita pasang baut. Baut center ya teman. Oke, yang itu tadi baut center pelatuk ya, aku taunya nggak tahu kalau istilah bahasa Indonesianya. Yaitu baut center pelatuk, atau itu pelatuk istilah umumnya, nama umumnya. Oke, setelah kita pasang dan rakit semuanya, agak pelan-pelan ya, soalnya itu pelatuknya nanti kalau terlalu kencang sebelah iku patah.
setelah selesai pemasangan pelato, kita pasang bonetnya atau tutup. Agak susah ya guys, soalnya itu ada apa ya, kayak apa ya namanya, nok, kayak senternya nok, kalau aku ngomongnya nok lah ya. Oke, setelah masuk kita baut. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe channel saya, silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan lonceng notifikasinya agar teman semua tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, kita pasang baut oli ya. Ya, sudah beres, siap dipakai. Oke teman-teman, sekian video dari saya, semoga bermanfaat dan menambah ilmu kita semua. Mari belajar bersama dan sampai ketemu lagi di video selanjutnya.